Gret, diolch, Rhys. Dwli ar ffrwythau. Ei, na gei ti mewn rhain. Ti wastad yn gweud hwnna. Pa maen nhw dati te? Wel, i gael gwared arnyn nhw. Wel, fi'n gwybod ffordd da i gael gwared arnyn nhw. Stop ni di. Ti'n cofio pan ni madig dolyg? Ni'n cael gwared y pethau wahanol mewn toddi'n piranha. Ie, oedd yn gret. Wel, ni'n meddwl sy'n ni'n trio fe, da ffrwythau. Mae o ddŵr a siwgr yn nhw. Meddwl sy'n cool. Od sut mae ymenydd ti'n gweithio weithiau, ond joio toddi pethau mewn asid. Mewn â ni? Come on. O, diolch, boys. Na, Oli, dwi rhaid ddim i fwyd o ti. Dwi'n i fwyd o'r piranhas. Oli, ni moyn gweld pa ffrwyth sy'n mynd i dod i yn gyflymach. Mae rai pethau nad weithio'n gynt na lleill nag nhw. Yndi, dibynnu ar siap, arwynebedd ar wyneb sydd ganddo, hefyd y faint o carbon a y dŵr sydd yn y ffrwyth ei hun. Felly mae dyn ni rawnwyn, afal a banana, a maen nhw gyd yn ei bwyso'r un peth. Felly, beth ydy hypothesis ti? Wel, hypothesis fi, Rhys, yw bydd neb yn gwybod beth mae hypothesis yn meddwl. Hypothesis, Al. Hypothesis yw gair mae gwyddonwyr yn defnyddio i ragdybio beth sy'n mynd i ddigwydd mewn arbrawf. Sori, Oli. So, hypothesis fi ydy, wel, mae grawnwyn hefo bach o croen, so bydd hynna'n atal adwaith o bosib. Banana afal, mae'r content dŵr bron yn gyfartal i'w gilydd, so fydd yn dibynnu ar y ddau yn fanna, dwi'n meddwl. Reit, wel, fi sy'n amseru. Pa ffrwyth sy'n gyntaf? Afal? Afal amdani. Okay. Cyfuniad o hydrogen peroxid ac asid sulfuric yw hydoddion piranha. Mae'n cael ei ddefnyddio mewn labordau fel arfer i lanhau offer. Ond pan chi'n rhoi rhywbeth organig ynddo fe, fel bwyd, wel, gewch chi weld. Barod? O, dwi'n mynd yn syth. Mae'r holl hylif wedi troi yn ddi. Dwi'n hwnna'n carbon yn ffurfio. O, mae'n bron i fynd, Rhys. Mae wedi mynd 9. 1 munud, 13 eiliad. Eitha gyflym. O, gret. A beth sy'n nesa? Grawnwyn. Grawnwyn, oce. O! O, ie. Os chi'n meddwl pam mae'r holl beth yn troelli, y peiriant dan y beaker sy'n gwneud hwnna, mae cymysgu toddiannau yn aml yn helpu'r adwaith. Ni wedi mynd? Dwi'n meddwl bod wedi mynd. Ydy, mae wedi mynd. Oce. 28 eiliad. Wel, oedd hwnna'n gyflymach na beth o'n i'n disgwyl. Beth sy'n nesaf? Banana. Tro y banana. Barod. Wow, mae hwnna wedi mynd yn syth. Mae wedi mynd. Mae wedi mynd. Fi'n stop o'r cloc, Rhys. 9 eiliad. Wel, Oli, oedd dy hypothesis di ddim cweit yn iawn, oedd y grawnwyn di abeithio yn gynt na'r disgwyl. Ia, falle oedd mwy o siwgr na ni'n disgwyl yn y grawnwyn, dibynnu ar y pryd ni'n cael y grawnwyn. Hefyd, y faint o dŵr, hefyd siap, bosib oedd yna twll yn top y grawnwyn, bys hwnna'n gallu effeithio ar adwaith hefyd. Wel, diolch i ti, ni wedi cael hwyr, ddim nag ni? Ie, diolch. Ti'n neud? Be? Ti ddim fod gwastraffu bwyd, Rhys? Ti ddim fod beth yn y lab? Felly, yn wahanol i'r hypothesis, nath yr afal gymryd mwy o amser i dod i'n yr grawnwyn. Ond doedd nhw ddim mor gyflym ar banana. Nath dod i mewn 9 eiliad.